we are here at episode 3 of 3 Will Be Free. That felt like such a mouthful. Now that they are on the run, so to say, I think things will really pick up. Especially as I found out there's only 10 episodes, which means a lot more will be packed into these episodes. So far out of the trio, I think Shin is the one I like the most. Mia she's actually fine. She's strong-willed, independent, bit of a thief. And Neo is crop tops. That's all I think about that. Crop tops. I think May is coming through with her Kill Bill moment. And I feel like Jenny so far is stealing the show, and yet she's only had small parts. Maybe it's just because I'm so excited to see her act in a prominent role. I think now that things have picked up and they more or less are on the run, I think for me, I will enjoy the show even more. Plus, I've had a bit to drink, so I'm probably going to, enjoy it a bit more. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Wait, last year? So we're doing a flashback, so maybe Shin and Neo? Oh, I'm not sure. There's a flashback, so we're going to get a backstory here. Oh, it's her backstory. With her chunky shoes. As if I know about shoes. Nice use of lighting through the windows there. So what happened to her? Oh, okay. Was her mother, or whoever this lady was that maybe was close to her, was a prostitute? Nothing wrong with that. It's still money. That was just really weird camera usage there. I guess they're trying to hide who they are and be different people. Because apparently K1 needs just glasses to change his appearance. There is nothing wrong with second-hand stuff, thank you. แม่นี่หมิวเองนี่หมิวมึงอยู่ไหนรู้ไหมตำรวจเขามาตามมาถึงนี่เนี่ยตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้อะแม่หนูขอไปอยู่กับแม่ก่อนได้ไหม She's gonna say no. She doesn't care for you. See, she does not care. You don't have a good mother. Look, I've got very toxic family members that I've literally had to let go this year, and it's painful to let go of them. Okay, so this feels like a new episode. New. It feels as if this is for us to get to know her better, because this is really sad. She doesn't have someone to fall back on. Yes, it is in her blood. Says the man who needs to wear a crop top. Who thought that looked good? Those shirts. He is right, though. That's why I don't understand why she used the phone. No, they can trace it back to you. It feels like Thelma and Louise +1, the Brad Pitt's character. We don't really have points like this in the UK, apart from Wales, where you do have to pay a toll. Yeah, that's true. He is huge. He's like 6'2", 6'3". He's not gonna fit in the trunk like that. What? But wait, what? Why does she need to hide in it? I'm so confused. Is it because there's too many people? What
is in there? กูว่านะกูมีวิธีผ่านด่านที่ดีกว่านั้นหรอจะไปไหนกันครับก็จะตรวจคนนะครับผมพาแฟนไปโรงพยาบาลนะครับแฟนผมจะคลอดแล้วครับแฟนจะคลอดเหรอครับเรากี่เดือนละ How far? She's in labor. What do you mean? How far along is she? กี่เดือนแล้วฮะถามดีๆกวนเหรอ Dumbass. เปล่าครับแล้วก็นั่นใคร I'm saying he also don't give me attitude when you're asking silly questions. Stop this authority. People in power think they have too much control over people. They too much control. That's not how it works. And then her water's broke. Right? I hate power imbalance. Some people have probably named their child checkpoint. ครับเชิญครับขอบคุณครับดีครับไปรีบไปขอบคุณครับSumiyu is... She's quick on her feet. Come on, give it to her. ตกใจหมดนิ้วตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเราแล้วอ่ะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้ I mean, that was thrilling, เกือบโดน actually. จับได้นะ Mew's face, she just looks at Shin like you're an idiot. Smarter than I thought? Yeah, she's smarter than you. การตอแหลเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิงอยู่แล้วเว้ยไม่งั้นมันอยู่บนโลกที่มีแต่ผู้ชายแบบนี้ไม่ได้หรอก I wonder if... Do the female audiences agree with what she just said? มึงจะให้กูอยู่เฉยๆหรอ I'm so excited for her cat, that Jenny to get a prominent เย role. อะมากนะเว้ยพี่งานแบบเนี้ยมีแต่ผู้ชายเขาทำกันไม่เกี่ยวกับผู้หญิงกับผู้ชาย You want to bet? เป็นมือปืนเขาต้องระบุ Tell her to wiggle her big toe. Yeah, killing people is not gender มึงไม่ใช่คน specific. ที่จะมาตัดสินใจให้ชีวิตกูเต๋อ Train her. Let her become an เหลืออะไร assassin. บ้าง นอกจากทำงานงกให้คนอื่นจิกหัว แล้วก็นอนรอวันตายเป็นคนเดียวอ่ะ แม่งก็มีแค่นี้แหละ I understand what she means by that. ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้พลน่ะชีวิตกูคงไม่มาไกลขนาดนี้หรอก I understand that too. It's because he was in love with the man you're in love with, I think. Which may be really wrong. Or really right. Chạmให้แน่น It's the dramatic music. ๆเล็งให้เป้าอยู่ตรงกลางหายใจเข้าลึกๆพร้อมแล้วพี่ก็ยิง Okay, he's actually given her nice pointers. Oh, this is a nice shot. They sharpened into Maid's reaction here. Shoot. Hey, better than some people could do the first time. เอาใหม่พี่ Right? Yeah. Let her practice and let her focus. พี่นึกถึงเรื่องคนที่มันฆ่าพี่พล I still think she might kill the dad. She want revenge on the three? I wonder if she goes for the dad though. That slight smirk on her มึงให้กู face. ไปด้วยแล้วใช่ปะ Don't you need to practice more? That was one shot. Like one. Again, I'm telling you, it's her Kill Bill arc. ค้างคืนค่ะเจ๊คืนหนึ่ง Wait until the other ค้าง one คื walks น in. ก็มีห้องให้เลือกหลายแบบเลยนะที่โรงแรมเจ๊เนี่ยมีหลายแบบหลายธีมในห้องเนี่ยอุปกรณ์ให้เลือก For you to เยอะ have เลย sex. จะเอาแบบนุ่มนวลผาดโผนหวาดเสียว เอาธรรมดาค่ะเจ๊2 ห้องไม่ต้องผัดโผล่อะไรทั้งนั้นอะ อ้าวเดี๋ยว ไม่ได้นอนด้วยกันเหรอเอาเจ๊ก็นึกว่า นึกว่าอะไรคะเจ๊ Oh, they eventually will get together. It's a โอเค throuple. จ้ะ2 ห้องก็ 2 ห้องเนาะอุ้ยไม่ได้นึกว่าอะไรหรอกก็ดีสิเปิดเยอะก็ดีเจ๊ก็ได้เงินเยอะไง True, 2 rooms, money. คือพอดีผมกับเพื่อนมา3 คนนะครับ อีกคนรออยู่ที่รถ อ๋อโอเค ก็เห็นวัยรุ่นมาด้วยกันก็นึกว่าเป็นแฟนกัน Teenagers? อยากจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ I เข้าใจ date. นะ Are they วัยรุ่นน่ะ teenagers? แต่ยังไงก็ต้องป้องกันด้วยนะ No. นี่จะท้องตั้งแต่เด็กๆนะเจ๊ No, she just kind of insulted her daughter. It's like, screw you, ho. มึง อ่ะ คืนนี้แกนอนกับเราแล้วกันนะชิน ปล่อยให้หมิวมันนอนเดียวไป เผื่อแม่งอยากทำอะไรหวาดเสียว
See what I mean about the writing? แจมกูปะล่ะ ยังไง3ก็ดีกว่า2ด้วย I wouldn't want to stay with you. 3 คนเลยเหรอ เออ That's how I feel. เอานะเขินอะไรเล่า เรา2 คนน่ะเลยจุดนั้นไปแล้วเปล่าวะ You passed that point. Okay, so you slept together? เราไม่ได้เล่า คือ เราไปเที่ยวกับหมิวมา ไปเที่ยว No, you slept. เที่ยวแบบไหนวะ ก็ที่แบบนั้นเขาทำอะไรกันเราก็ทำแบบนั้นแหละ Sex? เฮ้ย Then again, I don't see anything wrong with sleeping with any gender when it's just pure โอ้ sex. โห That's it. ไม่บอกแต่แรก No จำที่เรา emotions, บอก just ใช่ไหม sex. ว่าคนเราเกิดมาทั้งทีอะต้องลองผิดลองถูกทุกอย่าง You need to try everything. Okay, so he tries men and women. แล้วก็ไม่ได้มีใครบอกด้วยว่าเราชอบได้แค่แบบเดียวใช่ไหม He's not wrong. You have to find out what you like. But this show is clearly setting up a throuple situation. เดี๋ยวแป๊บนึงอีกเรื่องหนึ่ง No more crop tops. ขอบใจแกมากนะเว้ยที่ช่วยชีวิตเราไว้อะ I mean, he did save their life. เอาไปทำน้ำไหม พี่ เราติดเงินธนาคารมาหลายเดือนแล้วนะ แล้วถ้าเรากู้ไปเรื่อยๆเราก็เป็นหนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะแล้วเงินที่ฉันมีเนี่ยฉันก็ต้องเก็บไว้ให้ค่าเทอมลูก กว่าจะเปิดเทอมก็อีกตั้งนานอ่ะ ก็เอามาให้ผมใช้ก่อนสิ Why do you need the ไป money? เรียนโรงเรียนแพงๆได้แล้ว เรียนแถวนี้ก็รู้เรื่อง จะให้ไปเรียนโรงเรียนที่พี่สอนเหรอ ไอโรงเรียนที่มีครูที่สอนกินเงินเดือนไปวันๆน่ะให้ลูกโตมากับครูแบบนั้นเหรออ๋อ How? Kick him in the nuts. เจ๊ เจ๊คะ จ้ะว่าไงหนู น้ำไม่ไหลเหรอ There's so much abuse in this show. It's very เจ๊ triggering. มี I feel like this show is very พ triggering for อ people. ดีว่าหนูเมนมาเจ๊ไม่ได้พกมาด้วยอ่ะ มีสิเป็นผู้หญิงต้องพกผ้าอนามัยเดี๋ยวหยิบให้นะ But I'm very triggered. What the fuck you looking at? เจ๊เป็นไรอ่ะ โอเคไหม Try not to say anything though. ผู้ๆเมียๆแหละไม่มีอะไรหรอก I'm trying to remember this actress. I feel like I've seen her in something before and it's really bugging me. Oh, she looks like someone a lot. แต่หนูไม่กล้าถามอะไรเจ๊มาก Yeah, he slapped her. You need pepper spray. ถ้าไม่ได้มีลูกกับมันนะกูจะไม่ทนอยู่กับผู้ชายเฮงซวยแบบนี้เลย Right? He's getting you in debt. ตอนมันมาแต่งด้วยนะมันบอกจะสร้างอนาคตด้วยกัน อนาคตเฮียเลยแม่งมีแต่หนี้ แล้วเจ๊จะทนคบกับ I actually think this is an extremely important storyline right now. The idea of staying with someone, even though there's abuse to it. I don't know how abusive he is in the general sense in the long run, how many times he slapped or stuff like that, but he has put them in debt. And something that I understand why this happens, but it must be very frustrating for people, is staying with someone because of a child. And I don't know how people in that situation truly feel. I don't know how. I feel like the child may feel anger, also blame on themselves and their parents because of the situation. It just seems very, very frustrating for everyone, because part of me wants to say you can't stay together with someone because of a child. Then the other part says, but that's not fair to make that assumption that people really want to try. But he slapped her and I just want her to pepper spray him. ว่ามันทำไมอ่ะ ทำไมเจ๊ไม่เลิกกับมัน เลือกได้ง่ายๆไงนะ What else? Like, what other variables does she have? เจ๊พลาดเลือกผู้ชายเฮี้ยๆมาทำผัว But look at the bruise on your เรา face. พลาดเรื่องการเป็นแม่เป็นใคร
something Mew never had was a good mother. This woman here เจ๊คิดว่า wants เจ๊ the จะ best ท for นต่อ her ไปถึงเมื่อไหร่ child. อะ Oh, such a good moment. A really, really good แม่ง moment. จะตายกันค่ะ Yeah, but then you're gonna kill him. Poison him. Put salt in his เจ๊ food. ไอ้ที่เจ๊อยากให้ลูกเจ๊สบายอะมันมีตั้งหลายวิธีนะ And it's okay to start your life over, by the way. It really is. Take your ผู้ child. หญิงอะเราต้องหัดเอาตัวรอดนะเจ๊จะมาทนอยู่แต่ในโลกที่ผู้ชายมันจ้องจะเอาเปรียบอย่างเดียวไม่ได้นะ Don't let people take advantage of you. I feel like was a woman writer? Were there women writers in this? Because I feel like there's a lot of misogyny แม่หนู in this, and I feel like this is coming from a female perspective. I don't know if it's just the episode. Her mother didn't teach her well. She taught herself well. หนูเจ็บมาเยอะแล้ว แสดงว่า acting กูตอนนั้นเนี่ย ซื้อใจมึงได้อย่าบอกนะว่ามึงเนี่ยหลงกูขึ้นมาแล้ว Yeah, get your hands อย่า up. มาแตะตัวกู Oh, อีบ้า ใครก็ชอบมึง so วันรู้ gross. ทันมึงอะค่ะ Not the actor. The actor seems like a really nice หยอก man, นิดหยอกหน่อยไม่ได้ but the กู character. ถามหน่อยเถอะทำไมมึงต้องทำตัวแรงๆสร้าง She has to act tough to ว่ามึงเป็น protect คนเลว herself. If she doesn't act tough, people will take advantage of her. Have you not seen the environment she's been กูเห็น placed นะเว้ in? ยที่มึงคุยกับเจกิ๊กอะมีด้านอ่อนหวานเหมือนกันนี่ห Of ว่า course she does. She's not completely stone cold. กูไม่ได้เสือก No, he's. ขนมมันดันไปเห็นมึงคุยกับเจกิ๊กพอดี มึงก็ดูเข้าใจโลกจะตายไป I don't like their sentiment where we don't know how many times she's been around the เจ block. เขาแบบนั้นอะมึงเข้าใจเขามากเลยอะเหมือนมึงเคยเจอมาก่อน I've been around the block a few times. อืม เล่าให้กูฟังได้นะเว้ย See, look. They're trying to get ไม่ them เอา close อยา up. กเล่า เฮ้ยไม่เอาดี Please don't tell me you spent their money. น้ำมันอะไร อะไรอะฮะเอาเงินไปกินเหล้าอีกแล้วใช่ไหมนี่แล้วถ้าพรุ่งนี้ก็ถามหาน้ำมันล่ะ ฉันก็ต้องจ่ายแทนไปอีก Right? She literally was like, oh, I would raise your hand again. Raise your hand again. You spent that money. Oh, no, we're not finished with this shit. We're gonna talk about this shit. I told you I've had a drink. Don't raise your hand at someone because you spent the money. Clearly, I'm assuming on alcohol. What is she supposed to do? Because clearly, on purpose, she charged double. So you got 1,000 out of that and only 500 for gas. So you actually made a profit. This woman clearly knows business better than you. Mr. Oh, because I have slight mentions and insecurities about my masculinity. Get the... I can't swear anymore because I'll get banned from here. What is she supposed to do now? ผมมีลูกชายคนเดียวนะครับ ยังไงผมก็ Uh-oh. รักลูกชายมาก And he's seen what he looks like, at least from the back. คนดี อนาคตยังไปได้อีกไกล There is... I do think he cares for his son. He did show it to us. But there's also that side of I want to trap who he's with. อย่าไปลงที่ลูกชายผมเลยนะครับ Uh-oh, here we go. He's gonna try and get some money now. We've known he's not a good ติด person. ต่อแจ้งเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีจ่ายไม่อั้นเลย ขอแค่ลูกชายผมปลอดภัยก็พอ Did he actually ever see his face though? He saw the behind him. ไม่เอา บอกแล้วว่าอย่าเป็นโจร Oh no, steal the car. Steal the car. เดี๋ยวกลับไปทวงเงินดีเจดีกว่าเกินค่าน้ำมันก็ให้ไปแล้วเฮียเชื่อได้ไงวะ มึงไปทวงแล้วกัน กลับห้องก่อนนะ เฮ้ย She also doesn't want to ask for the money back because she feels really bad for what happens to Keith. Is this little girl gonna rat on you? Cause, you know, or at least on her parents? Rat on your ทำอะไรเหรอ parents. ครับ ขอโทษค่ะ หนูทำให้พี่ตื่นหรือเปล่า ไม่ พี่ตื่นอยู่แล้ว พี่มากับพี่สาวพี่ชัยเมื่อคืนเหรอคะ Uh-huh. อ๋อ ใช่ครับ พี่ชื่อชินนะ หนูชื่อพิมพ์ค่ะ แล้ววันนี้พิมไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ ไม่ค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอม Okay. She's on a break, playing on her อยู่ phone. นี่ค่ะแม่ She's gonna see his face. อุ้ยตายแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณ อ๋อ
แกกวนคุณหรือเปล่าคะ ไม่ เนี่ย เป็นไรเลยครับ อ่า น้องน่ารักดีนะครับ คุณนาครับ แถวนี้มีร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารบ้างไหมครับ It's clear that he hasn't been เรียกเจ๊ kidnapped. ก็ได้ He's จ้ะ talking too เจ freely. แถวนี้ไม่มีร้านกาแฟหรอก มีแต่กาแฟที่โรงแรมเจ๊อะกินได้ไหม ได้ครับ รบกวนหน่อยนะครับ Never หนู had มีขน coffee ม in ปั my งอยู่ life. พี่ทานได้นะคะ เดี๋ยวหนูแบ่ง Oh. ให้ They're really nice. See, the women in this show. ไม่เป็นไรพี่กินกาแฟดีกว่า I feel like is this written by women? I hope so, because I feel like they put a twist on it where we're seeing the crapness that can be men. ถ้ามึงหนีกูยิงเพื่อนมึงแน่ Where's Mew? Because she could turn around and hit you on the head. มานี่เร็ว เร็ว How are you going to tell him to come forward when you have a gun? Because if you shoot him, this man will take you out. เดี๋ยวพอตำรวจมาเราค่อยลงมา See, it was clear. I don't think she would have called them. I think she wanted them to เรา escape. จะได้เงินจากเสียธนาด้วย Oh. That's right, girl. She's too small for you. There is no way she'd be able to keep him still. Have you seen the muscles on this man? But good on her. Yeah, take that wig off. That wig was terrible. มึงคิดว่ากู She's เป็น so ตัวเงินตัวทอง pretty. มึงเหรอ All of them are. I hate all of them for being good looking. Slap him. There we go. สำหรับ10 ปี ที่กูต้องทนอยู่กับผู้ชายเฮี้ยๆอย่างมึงอะ They had a connection, so I'm not shocked she helped her. Like, เอ้าเจ๊ genuinely, the only person who stood up for Yeah, her. See? Straight away she told them. Told them straight away. แล้วเจ๊จะให้หนูทำอะไรอ่ะ Kill the husband. ฆ่าผัวให้เจ๊หน่อย Yes. I shouldn't cheer for that. เจ๊ Not the actor in real life, it's just a หนูบ character. อกเจ๊ไปแล้วไง ว่าที่หนูทำมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด หนูไม่ได้ตั้งใจฆ่าใครเลยนะ จะ เจ๊ ไม่ทำไมอะหนูจะไม่ช่วยเจ๊เหรอ หนูจะปล่อยให้เจ๊อยู่กับผู้ชายแบบนั้นเหรอ คนเฮี้ยๆแบบนั้นอะต่อให้มันมีเงิน He would always be abusive and treat you like crap. He'd probably leave you with the money as well, take all of it and leave you homeless. เจ๊ แต่มันไม่น่าจะต้องถึงกับฆ่ากันก็ได้นี่ Okay. เอางี้ไหมเจ๊ เจ๊ก็แค่สั่งสอนให้มันสำนึกก็พอ แล้วเจ๊ก็ลุกก็หนีไปเลย โอเคไหม Yeah, but ไม่พอหรอก problem is, if she kills him, then it puts her even more deep in, because she's already a murderer. Even if it's unintentional, and I guess you could say เจ๊ไม่ใช่คน manslaughter. ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมนะ หนีไปนะ Ugh. But that makes you a murderer. What about your daughter? เสร็จแล้วเจ๊จะพาลูกหนี เจ๊ เจ๊ต้องดูแลตัวเองนะ เจ๊ปล่อยแม่งไว้นี่แหละ Yeah, right. Leave him there tied up, starved to death. I think Okay. that- โชคดีนะเจ๊ I just want her to escape. It's just the whole cycle of abuse. Just very hits very close to home. I think for a lot of people, including myself. I love you. เราขอโทษนะเว้ย Yeah. ที่ทำให้แกต้องลำบากขนาดเนี้ย Yeah. Technically, you didn't get him in trouble. He followed. He could have stayed there. เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราดีใจนะที่ได้รู้จักแก มันจะโอเคเว้ย Let your eyes roll into the back of your head like you're giving good head. Because that was some พ่อแกไม่ bullshit. เอาเราไว้หรอก Yeah, he won't. Or at least he wouldn't at the ตำรวจก็ช่วย beginning. อะไรไม่ได้
มันต้องมีทางไว้นิโอ เราไม่ปล่อยให้แกตายหรอก It is in this circumstance, how does Neo survive? Because he had the affair with the stepmother. Clearly, they had some sort of connection. I don't know what type. And the farmers were like, "You took my son. I want to get rid of you." Come on, run. How is he going to get gas? It's 20 kilometers away. Cipher it from their car? Please don't tell me he got out and he shot her. Or the little girl. She did do it. 191 ใช่ไหมคะ มีคนยิงสามีฉันตายที่โรงแรมค่ะ เป็นผู้หญิง1 ชาย 2 ที่ Oh เป็นข่าว wow! So she's put the blame on them. มิวไปได้แล้วมิวเร็วมิว This is just getting worse for them. I really liked what they did with that. Okay, this was a good episode. Oh, they're listening to the police report. Smart. See, there's a picture of them. They clearly had a friendship. ผมรู้แล้วว่าพวกมันจะไปไหนกัน พี่แน่ใจแล้วใช่ไหม Yes, of course she wants to come with you, but it depends on what kind of revenge she wants. If she even wants it on them. ถอนตัวไม่ได้นะพี่ She has no one left. Did you find it? Let's see it. Okay, it's ended on the cliffhanger by it. Does that make sense for this show? This was a very good episode, actually. If you unravel it and take time to pick it apart, very strong episode. A lot of misogyny has gone on through this show. This episode was clearly for Mew. It was her episode. She was highlighted way too much for it not to be picked up on. Now for Keek, I think if I was more up here and less of the drink, I would have picked up on her betraying them, because it makes clear sense of why she would do that, because she can get rid of the husband, blame them, take the money, and have a new life. But it sucks that she fakely, that's not a word, but intentionally built up this trust with Mew, and it was not real. It was not genuine. As soon as she saw their faces, she clearly knew the plan she wanted to create. And she was very manipulative and very smart in it. I do hope the screenwriter was a woman. If not, I don't know. It feels very much against men and showing them for all their bad traits. But then seeing it with Keek really shows that you can't trust anyone in this show. I will say it's definitely highlighted more for Mew and Neo in relationship-wise. And it's clearly going to be a throuple, but I think this is a really strong episode. This is really putting them in deeper and deeper into the pit, and there's no escape for them now. I don't know how they're supposed to survive at the end, because really and truly the only way they could survive is kill the dad, kill Gon Smiles' character, and let Jenny take over. But I feel like this is a very strong feminist viewpoint. Maybe I'm wrong on that and you can educate me on it. I feel like the viewpoint is definitely from a woman's perspective and the strength of a woman and what they can do to survive or will do. Genuinely, I really quite like this episode. I'm disappointed for letting my guard down with Keek, because it was very clear, if you think about it, even from the first moment they met, that you can't trust anyone in this show, but now it lets you know. Do not trust anyone they meet. And I love the running threads that are going on through this show. Thank you for watching, and I will be back soon with episode 4.